Shalom, mejuah-juah man banta kerina perpulungen ni Tuhan. Mari sibenaken perpulungen jabu-jabunta i bas paksa enda. Guna mbenaken perpulungen jabu-jabunta, sipuji Tuhan ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 177, siendeken kari ayat si pemena saja. Guna banci kita ndengkehken Kata Dibata, mari radu ras kita ertoto, ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si i Surga, tetap kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan. KekelengенNdu si la ersipar i bas kegeluhen kami, banci tetap igejapken kami. Janah Tuhan, i bas paksa enda, ate kami guna ndengkehken sada bagin arah KataNdu, si jadi oraten kami i bas perpulungen jabu-jabu kami i bas paksa enda. Tek kami, Tuhan, aminna pe la ersada kami, i bas kami radu ras ndengkehken Kata Tuhan, tapi i bas jabu-jabu kami pe, kami banci radu ras guna muji ras pebadiaken gelarNdu. E maka enggo sikap kami kerina anak-anakNdu, megiken Kam ngerana. Reh kami ertoto arah AnakNdu Yesus Kristus. Amin. Si jadi bahan oratenta i bas perpulungen jabu-jabunta i bas minggu enda, ibuat i bas 1 Johanes 4, 1 Johanes 4, ibenaken ayat 16b seh ku ayat 21, bagenda nina Kata Tuhan. Dibata kekelengen kap, janah ise si erkeleng ate, ia ringan i bas Dibata, janah Dibata ringan i bas ia. Kekelengen e ibahan jadi serta i bas kita, gelah kita la mbiar jumpa ras Dibata i bas wari pengadilen. La kita mbiar, sebab kegeluhenta i bas doni enda bali ras kegeluhen Kristus, sangana Ia i doni enda denga. I bas keleng ate la lit kebiaren. Kekelengen si serta erbahanca kita lanai mbiar. Ukumen nge si erbahanca turah kebiaren. E maka kalak si mbiar denga, e tandana langa lit i bas ia keleng ate si serta. Kita engkelengi sebab leben Ia engkelengi kita. Adi lit kalak si ngatakenca maka keleng atena Dibata, tapi nembeh atena man seninana, kalak si bage perguak. Sebab kalak si la engkelengi seninana si idahna, labo tuhu ia engkelengi Dibata si la idahna. Enda me perentah si enggo sialoken i bas Kristus nari. Ise si engkelengi Dibata, arus maka ikelengina pe seninana. Seh jenda Kata Dibata si jadi oratenta i bas perpulungenta i bas wari si sendah enda. Sekali nari ikataken kami nandangi kita kerina, Shalom, mejuah-juah, salam sehat man banta kerina. Si jadi temanta i bas PJJ-nta wari enda, sehken kekelengen. Ibaba kita ngakaisa arah kerna penjemaatan unit-unit diakonia si lit i tengah-tengah gerejanta. Adi ngerana kita kerna kekelengen, tentu enda sada percakapan si sangat luas guna banci sicakapken. Tapi kepeken kerna kekelengen enda, la kepeken banci terjeng cakap saja ngenca. Adi terjeng cakap saja ngenca, tentu kekelengen e la banci seh. E maka kekelengen e kepeken icakapken, e maka mis ilakoken, ntah pe langsung kepada aksi nyata si banci silakoken kita. Ngerana ka pe kita kerna kekelengen, maka kekelengen e labo bersifat statis atau tetap. Tapi ngelakoken kekelengen adalah sesuatu yang bersifat dinamis, ertina tetap bergerak aktif, melihat kepada apa yang dibutuhkan, nandangi kalak si ateta guna kita nehken kekelengen nandangi ia. Kekelengen pe bukan saja bersifat simpati, tapi lebih kepada empati. Bagaimana kita menimbulkan suatu tindakan secara langsung guna banci nehken kekelengen nandangi kalak si deban. 1 Johanes 4 ayat 16b seh ayat 21, si jadi palas i bas kita ngorati kerna Kata Dibata enda, tentu ndai alu tangkas enggo ngerana nandangi kita, maka kepeken ndahiken dahin kekelengen enda, ini adalah tugas panggilan nandangi kita kerina kalak si erkiniteken. Tandana kita kalak si erkiniteken, maka kita harus ndalanken, ndahiken dahin kekelengen. Erkekelengen enda pe merupaken sada orat nggeluh nandangi kita, si enda menjadi karakter nandangi kalak si erkiniteken man Tuhan. Kai kin enda palasna? Adi ndai sioge i bas 1 Johanes 4 ayat 16b, maka alu tangkas ndai ikatakenna, Dibata kekelengen kap. E maka adi silanjutken ka ku bas ayat 19, alu tangkas ikatakenna, kita engkelengi sebab leben Ia engkelengi kita. Ndahiken dahin kekelengen, nehken kekelengen, enda kepeken palasna erkiteken Dibata e adalah kekelengen. Bahkan kita harus engkelengi erkiteken enggo leben kita ngaloken kekelengen si rehna i bas Dibata nari. Dibata enggo leben ndahiken dahin kekelengen nandangi kita. Arah kai? Arah kerna diri Yesus Kristus, si enggo mbereken diriNa, ngasamken kesahNa, mate i kayu persilang, guna bukti nyata, tindakan nyata kekelengen Dibata nandangi kita. Seh makana arah kerna perbahanen Yesus Kristus, kematenNa i kayu persilang, enda erbahanca lanai lit kebiarenta. Kai kin si jadi kebiarenta? Penghukumen i bas kerna kerehen Dibata si pedua kaliken. I bas kita me ngaloken kekelengen si rehna i bas Dibata nari arah kematen Yesus Kristus, kita pe iajuk guna banci merespon kekelengen Dibata e alu kita pe ndahiken dahin kekelengen. Seh makana kai? I bas kerehen Dibata si pedua kaliken e pagi, penghukumen e, penghakimen e, lanai enda jadi sada kebiaren nandangi kita. Dage man ise kin kita arus nehken kekelengen erkiteken temata i bas PJJ-nta enda ikatakenna sehken kekelengen? Man ise kin sidalanken kerna kekelengen e? Adi sioge ndai i bas ayat 20 seh ayat 21 ikatakenna, "Adi lit kalak si ngatakenca maka keleng atena Dibata, tapi nembeh atena man seninana, kalak si bage perguak. Sebab kalak si la ngkelengi seninana si idahna, labo tuhu ia ngkelengi Dibata si la idahna. Enda me perentah si enggo sialoken i bas Kristus nari. Ise si ngkelengi Dibata arus maka ikelengina pe seninana." Ise kin enda si igelari seninanta? Ibagi kami kerna senina enda ku bas dua. Si pertama lebe senina si memiliki hubungan darah, si memiliki hubungan darah kekerabaten ras kita. Mungkin saja nandangi seninanta ntah pe turangta si memiliki hubungan darah, memiliki hubungan kekerabatan ras kita, kita mungkin saja dengan gampang banci kita nehken kekelengen nandangi ia. Tapi lit ka nge kalak si ersenina, kalak si erturang pe, labo ia ngasup nehken kekelengen erkiteken kai. Mungkin saja lit persoalen. Lit i je kerna si la cocoken, si erbahanca maka lanai ia ngasup nehken kekelengen. Kata Dibata ndai alu tangkas ngatakenca, uga kam banci erkekelengen nandangi Dibata si la idahndu, sedangken seninandu si idahndu pe la ikelengindu. Tentu enda jadi sada perukuren si mbages kal nandangi kita. Ola kari megati sikataken, "Keleng kal ateku Kam, Tuhan," ninta, saja kalak si deher kita e pe labo kita ngasup ngkelengisa. Mari rukur kita kerna si e. Si peduaken, senina i bas kerna 1 Johanes 4 ayat 20 seh ayat 21, adi ndai senina si pertama si memiliki hubungan darah ras kita. Senina si peduaken si maksudken kami i jenda emkap sapih-sapih temanta manusia. I jenda me gerejanta GBKP mewujudken kerna dahin nehken kekelengen enda i bas kerna unit-unit pelayanan diakonia i tengah-tengah gerejanta. Adi bas wari Minggu ndai, kita enggo ngerana arah kerna telu unit pelayanan diakonia i tengah-tengah gerejanta. Ngerana kita kerna Panti Asuhan Gelora Kasih, e maka YKPD Alpha Omega si i Kabanjahe, PPOS, guna banci ngkelengi orang tuanta si enggo metua i Sukamakmur. E maka lit ka unit-unit pelayanan si debanna si lit i bas kerna gerejanta, adi sinen bas kerna buku bimbingan PJJ-ta i je ituriken, maka lit Komisi HIV AIDS dan Napza. Maka lit Badan Pusat CUM, lit Yakes ntah pe Yayasan Kesehatan GBKP, si bas piga-piga waktu si lewat ngelakoken kerna kerja sama ras tenaga medis i Korea nari, guna mereken kerna pengobaten nandangi warga GBKP, bage pe warga di luar GBKP seputaran Gunung Sinabung. Lit ka Komisi Penanggulangan Bencana, Yayasan Ate Keleng, Pusat Pelatihan Pertanian Organik, tim Posko Sinabung si tetap bekerja sampai saat ini. Bahkan i bas piga-piga bulan terakhir enda enggo ka terbentuk sada unit pelayanan si mbaru rikutken situasi si lit bas kerna negaranta, daerahta, emkap kerna pembentuken Satgas, Satuan Tugas COVID-19, baik kerna i bas tingkat moderamen, bage pe si lit i bas kerna runggun-runggunta. Tentu saja, unit-unit diakonia enda atena guna banci min nehken pelayanen secara utuh ku tengah-tengah perpulungenta. Tentu arah kerna PJJ-nta i bas wari si sendah enda arah penjemaaten unit-unit diakonia yang bergerak i tengah-tengah gerejanta ngidah kerna apa yang dibutuhkan jemaat kita. Apa yang gereja bisa lakukan guna banci nampati kalak bagi bas situasi kerna COVID si lit, si lenga dung seh ngasa genduari enda, si lit i sekelewetta, bahkan pe banci saja jadi kebiaren nandangi kita. Tapi labo enda man kebiarenken saja si perlu silakoken, bagaimana kita tetap mengikuti protokol kesehatan. Me bage ula kari, mbiar-mbiar ninta, lalap nge kita gawah-gawah, lalap nge kita kujah-kujenda. Si perlu silakoken genduari enda, bagaimana kita bisa menjaga diri kita mengikuti protokol kesehatan dengan baik. Bage pe, aminna pe situasi si la bagi ukurta lit di sekitar kita. Tapi arah enda ibaba kita bagaimana kita tetap mengingat maka kita pe memiliki sada tugas, kita pun memiliki tanggung jawab guna nehken kekelengen. E maka temanta ndai, sehkenlah kekelengen nina ndai, ini adalah tugas kita bersama. Ini adalah tugas kita bersama. Enda dahinta radu ras mperdiateken kerna senina ras turangta si mungkin sada dareh ras kita. Mperdiateken senina ras turangta si lit i sekelewetta, si memang butuh man sampaten. Mari kita pe mengambil bagian untuk banci nampati ia. Erkiteken kai lit kari waktuna maka nehken kekelengen enda lanai lit kesempatenta. Mumpung masih ada kesempatan nandangi kita guna banci nehken kekelengen, mari silakoken kerna si enda. Nehken kekelengen labo kepeken engkurangi. La engkurangi kai si lit i bas kita. Erkiteken si ipindo pe man kita asa gegeh ras kengasupen. Labo ipindo lebih daripada kengasupenta. Asa gegeh ras kengasupenta, banci enda sibereken. Bas kita la mberat, bas kalak menahang. Tentu saja me, enda me jadi pasu-pasu nandangi kita. Mungkin genduari enda kalak ka si man sampatenta. Tapi lit ka kari bas dampar si deban, kita ka perlu si man sampaten. Dage mari perpulungen ni Tuhan, mari tetap kita nehken kekelengen. Selamat nehken kekelengen nandangi kita, erkiteken kai? Erkiteken Dibata pasti masu-masu, la sia-sia kai si ilakoken kita, adi silakoken e alu pusuh si bersih, la guna ngarapken balas, tapi silakoken kita erkiteken kita enggo leben ngaloken kekelengen si rehna i bas Dibata nari. Mari radu ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, bujur Tuhan, KataNdu si enggo ialoken kami. Tetap pengasupNdu kami kerina anak-anakNdu, guna banci kami ndahiken dahin kekelengen, nehken kekelengen nandangi senina ras turang kami, si sada dareh ras kami, si memiliki hubungen kekerabaten ras kami. Bage pe ngasup kami nehken kekelengen nandangi senina ras turang kami si lit i sekelewet kami. Erkiteken Tuhan enggo leben ialoken kami kekelengen si rehna i bas Kam nari. Kami ngelakoken kekelengen, enda me jadi sada wujud pengataken bujur kami i bas kekelengen si enggo ialoken kami si rehna i bas Kam nari. Bujur Bapa, enda pertoton kami, reh kami arah AnakNdu Yesus Kristus. Amin. Mari ersikap kita guna ngendesken persembahenta. I bas kita ngendesken persembahenta si puji Tuhan, ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 315, siendeken kari ayat si pertama saja. Mari radu ras kita ertoto kerna persembahenta bage pe doa syafaat, ertoto kita. Tetap kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan, i bas belinna kekelengenNdu nandangi kami kerina anak-anakNdu. IberekenNdu nandangi kami kepentaren rikutken gegeh, guna banci ngaturken janah pe ndahiken kerina dahin-dahin kami. Janah tek kami, Bapa, i bas dahin-dahin si ilakoken kami, i bas si ngena dingen sentudu ras peratenNdu, ipasu-pasuNdu. Seh makana i bas paksa enda iendesken kami sada bagin jadi persembahen kami. AlokenNdu persembahen kami enda, Tuhan, pasu-pasuNdu, segelah persembahen enda banci ipakeken guna dahin-dahin pelayanen i tengah-tengah perpulungen ni Tuhan. Bapa, ertoto kami nandangi kerina anak-anakNdu, tep-tep jabu-jabu si enggo ngelakoken perpulungen jabu-jabu i bas berngi enda, i bas wari si sendah enda. Pasu-pasuNdu kerina anak-anakNdu japa pe ringan, Tuhan. Aminna pe la banci kami ersada guna ngelakoken perpulungen jabu-jabu kami. Tapi Tuhan, i jabu-jabu kami masing-masing, kami pe banci rende bage pe megiken kerna kata Tuhan. Radu ras seisi jabu kami ersembah man Tuhan. E maka Tuhan, pasu-pasu kerina perpulungenNdu, kerina jabu-jabu anak-anakNdu. Jabu-jabu si langa muat bagin, i bas PJJ, i bas berngi enda, ntah pe wari si sendah enda. Mari Tuhan Kam si nggerakken ukurna, guna ia pe banci ngelakoken perpulungen jabu-jabu i bas jabuna masing-masing. Bapa si ni Surga, ertoto pe kami nandangi kerina serayan-serayan Tuhan. Tetap Bapa Kam si pengasup, guna banci mengkoordinir kerina dahin-dahin pelayanen si lit i tengah-tengah perpulungenNdu. Bapa, adi lit i bas paksa enda i tengah-tengah perpulungenNdu i bas paksa sakit, mari Tuhan Kam si pepalem pinakitna, Kam si masu-masu tambar si ipakeken, segelah banci ia madan arah pinakitna. Adi lit i bas paksa enda Tuhan jabu-jabu si ngarapken kerna nimai kerna pasu-pasu si rehna i bas Tuhan nari. Mungkin orang tua si ngarapken anak-anakna guna ndatken teman geluhna. Jabu-jabu si seh i bas paksa enda langa daten tuah si rehna i bas Tuhan nari. Mari Bapa, Kam si mberekenca i bas paksa si tepat, i bas paksa si enggo irancangNdu alu caraNdu nandangi kegeluhenna. Bage pe, o Bapa, ertoto kami nandangi kerina anak-anak kami si i bas paksa enda harus ngikuti persekolahenna i rumah nari. Bereken tetap kinitutusen nandangi anak-anak kami, aminna pe ia harus sekolah rumah nari. Mari Tuhan Kam bereken kinitutusen, guna banci erlajar alu mehuli. Bage pe nandangi kerina orang tua si mendampingi anak-anakna i bas ia ngelakoken sekolah i rumah nari. Mari Tuhan Kam si mbereken kesabaren, guna orang tua pe banci tetap mendampingi anak-anakna. Segelah, o Tuhan, aminna pe i rumah nari la enda mengurangi kerna pendidiken pemeteh si ialoken anak-anak kami i rumah. Bage pe, o Bapa, ertoto kami nandangi kerina tenaga medis si i bas paksa enda la erlatih-latih i bas ndahiken kerna tugas ras tanggung jawabna guna merawat kalak sakit, khususna si terkena virus COVID-19. Mari Tuhan Kam si masu-masusa memeliharaken kesehatenna, bage pe nandangi kerina si irawat i rumah sakit erkiteken terpapar kerna virus enda. Mari Tuhan Kam si mbereken semangat nandangi ia. Mari Bapa Kam si masu-masu setiap penanganen si ibereken nandangi ia, segelah ia pe banci madan arah penakitna. Bage pe kami kerina perpulungenndu, bereken tetap gegeh kepentaren guna kami pe banci menjaga diri kami, menjaga daya tahan tubuh kami. Tutup bungkus kawali kami, Tuhan, pedauh virus corona enda i bas kami nari, janah pe tetap kami erpengharapen segelah banci min vaksin guna virus enda segera itemuken, guna banci min terbebas kami i bas kerna virus corona enda. Tek kami, Bapa, maka kerina si jadi i bas doni enda, i bas kegeluhen kami enda kerina lit maksudndu, guna banci kami ngidah kerna kuasa Tuhan, guna kami pe banci tetap makeken kesempaten kegeluhen kami alu mehuli. Bujur ikataken kami man baNdu, o Bapa, enda kerina kami anak-anakNdu, kegeluhen kami endesken kami ku Kam. Reh kami ertoto arah AnakNdu, Yesus Kristus. Amin. Guna nutup kerna perpulungen jabu-jabunta, mari sipuji Tuhan sekali nari, ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta 296, siendeken kari ayat si pemena saja. Mari radu ras kita ertoto pertoton si enggo iajarken Tuhan Yesus, ninta dage radu ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, la min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi salah kami bagi ni alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas kerna percuban, tapi olangilah kami dur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. PJJ-nta enggo dung. Syalom man banta kerina, Tuhan Dibata si masu-masu, salam sehat man banta kerina.